Marhite ma di bagasan tingkos, didok rohanami, ro ma hami na naeng manabei hamu. Songon i ma hupangido hami tu hamu angka amangboru nami. Jadi dos ma roha di hita saluhutna. Tinading ni natuatua on, asa laho hita borhat manabi-nabi. Nga hujalo hami siup-siup sian pargiliman nami, somba-somba ni uhum, marhitehon ulaon parsarimatuan ni natuatua nami, Ompu Bagar Sihotang di bagasan borngin on. Opat tusi naeng manortor ma hami borhat na naeng manabei pargiliman nami. Baen ma jo amang gondang sabi-sabi. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Buat hamu jolo lagu ni na tarsurat i, amang na basa i. Anggiat boi hami mangendehon, sian las roha nami, sian berge ni roha nami. Di tinading ni natuatua nami on. Tangkas ma jolo. Amang na tua-tua, di tingki ngolumuna, hami saluhutna, tarlumobi ma au sandiri, na tua-tuangku, na godang ma na hurang na hubaen tu hamu. Nang di pangalangkangku, di pangalahongku na humurang i, amang. Pos rohangku. Na ingkon do, amang, marpanguati salamuna tu hami, tarlumobi tu au sandiri. Unang iboto hamu, amang, di angka hurangki, anggiat di pardalanan ni ngolunami on, amang, tarlumobi au sandiri, angka punguan on. Boi ro angka na denggan na laho siulahononnami. Anggiat ma, amang, angka podamuna na jolo i di tingki ngolumuna, marbungaran ma di hami, jala marpangkorhon na denggan ma i, amang. Di sian au, ilamuna, Ama ni Astrid. Boti ma. Bapa, mama, on ma hata terakhir, Bapa, sian au boru, sian angka pahompu. Sai mangkorasi ma salam di hami saluhutna. Sai ganjang ma umurnami, Bapa. Sai sehat-sehat ma hami ditinggalhonmu. Boti ma, Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapa, selamat tinggal ma di hami. Ompu. Masih pe mau. Jadi kisah itu na muli mangurso. Di tingki parlangku mangaranto i jala kora tanganku. Tangis do parlangki. Hape sonari nga lape. Ndang boi berenganku, ya, Bapa. Ndang adong be na manelpon au manungkun kabarmu. Selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami. Ompung. Ise ma alapionku marminggu, Ompung? Minggu do, tiap minggu, Ompung. Nari ndang adong be alapionku. Selamat jalan ma di ho, Ompung. Selamat tinggal ma di hami. Mauliate ma di punguan na marhobot ni roha. Di amang nami, Ompu Pagar. Di tingki di ngolum, amang, Godang do di angka hata poda, di angka hata na uli naung pinatolhas ni amang andorang di boru ni damang. Di tingki on nunga sahat be dipangido Tuhanta na ingkon marsirang ma hita amang sian pardagingon. Marhitehite tangiangnami di anakkonmuna amang, di angka poda na uli, di angka poda na denggan naung pinatolhas ni amang. Di pudian ni amang, anggiat ma tutu sisada roha, sisada tahi hami, hami anakkonmuna, di na laho melanjutkan di angka poda ni amang. Tangiangnami di anakkonmuna amang, gabe panjalo mambar ma amang di surgo hasonangan i, di lambung ni Tuhanta pardenggan basa i. Boi hupatupehon hami marhitehite tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat amang gabe parjambar di surgo hasonangan i. Di pudian ni amang, hami angka pinomparmu, sai ro ma angka na uli, sai ro ma angka na denggan di angka pangabahan, di angka pinomparmu, di angka pahompumu, di hami helamu, suang songon i nang di angka tungganenami. Horas ma amang na laho manopot Amanta na martua Debata. Horas ma hami amang na tininggalhonmu. Nang di inang pe dison, sai dipargogoi Tuhan ma inang di partindahon ni amang na huhaholongi on, amang na tahaholongi on. Dipargogoi Tuhan ma inang di na mangula, na ringkot i dope di ulaon ni inang, di na laho margurugu, di na laho patureture hami ianakkonmuna. Dison au amang, helam, amang Deo. Tangkas do amang saleleng ngolum, ndang hea dope pangalahoku na ture na mandophon hamu. Sai anggiat ma tutu marhite angka sude angka gellengmu, asi roha ni Tuhan, sai dijouhon ma hamu jonok di lambungna. Sai mangkorasi ma salam di hami amang sude angka pomparanmu dohot angka pahompu. Songon i ma hata sian au, helam, amang Deo. I do tutu di amangmudangku. Amangmuda, 3 taon na lewat hupaborhat sada bapa. Di sataon na lewat muse ingan hupaborhat sada ina. Saonari muse so adong dope sataon omakku, nga borhat ho muse ingan. Nah. Salpu ma hape sude hamuna angka natuatuangku sian jolo na be, amangmuda, pangalahonku na saleleng on. Marroha baenon ma ho. Ai i dope na tarboto au, i dope pangantusanku da, amangmuda. Dison hujongjong au boru si Lamria. Pasahat ma tonangku tu bapakku dohot tu omakku da, amangmuda. Mangkorasi ma sahalamuna. Selamat jalan ma di ho amangmuda da. Selamat tinggal ma di hami. Tulang, dison. Tulang, hubereng nangkin sude pinomparmon, tinadingmon marsuak-suak ilu. Sai anggiat ma tutu na nimemehonmi angka tolengkon, Ijangkon ma tutu i. Tulang na burju, asi ma roha ni Tuhan. Sai baen ma ho gabe tangan siamunna. Alai ahu mandok di roha, Tulang. Sai ida au ma sian Samosir mulak-mulak tuson. Hape iboto manggoda inang. Mangolu dope. Marsangkap dope au, Tulang. Ingkon ho hian do na laho pasingkophon natuatua i. Alai ndang siap sangkap i, ingkon pinomparmon do haroa na laho mangampehon ulos rambu natuatua i, gabe sogot. Tulang na burju. Molo holan hami bere na ro, tolu ma hami nunga dibotom. Tubu ni botom, alai holan ahu do na hadir. Alai mangido ahu tu Tuhan i, asa sapa ma tutu, unang be na ro songon on angka gellengmu, tarlumobi na sihotang on. Molo torop ni amboru i tu bongkamu, tontu torop ma nian laho i jolomu. Alai molo hubereng situasi on, Tulang, dia na sala hami angka gellengmu, asa adong di hami perubahan i marhite-hite sarimatuam on. Didok natuatua, lan do sangkap ni jolma, sangkap ni Debata do na saut. On pe, Tulang, ndang tardohon ahu. Aha do na laho sihatahononku tu dainang? Hubahen ahu laho tuson, ndang adong huboto be ibotongku. So adong be na marujung ngolu sude, inna. I ma ala ni pikunna, Tulang. Alai iharorohon, pos rohangku, gomos rohangku. Tarlumobi ma sude angka pinomparmu. Gabe angka tamba ma i hami tutu angka na uli, suang songon i do i hami angka ibebere. Lobi hurang ahu sai tongtong ma mangiring-iring tondi sahalam. Mauliate ma. Hupasahat ma tu hamu. Amang natuatua, simatuangku, di bagasan tingki on ro ahu marhitehon naung marujung amang. Jala poda ni amang do na tongtong hupeop. Jala podamu i, amang, nunga hujalo i marhite angka pahompu. Boi do, amang, songon pangidoanmi tu angka pahompu i sude. Jala molo hubereng muse angka paramanku on, meme i, amang, nunga jalo angka paramanku on sude. Gellengmu na ro tu adopanmu di bagasan tingki on, asa horasanmu sude hami angka saluhutna. Tarlumobi ma angka laengkon dohot baonkon di pangarantoan. Tung pe nuaeng, amang, marujung ngolu ho, molo diparmonding ho hurasa las do rohanami, mariang do hami, amang, di bagasan tingki on. Alana molo angka laengkon nunga huboto be angka sipat ni halak on sude. Angka na berjuang do sude angka laengkon dohot inang baonkon. Ndang piga nuaeng, amang, songon ho, amang natuatua, marnini marnono, alai molo di bagasan tingki on ro do sude angka laengkon dohot baonkon mangadopi ho, amang. Jadi molo sepintas lalu, molo sungkiri do, amang, on, amang, burju ni natuatua na margelleng i. Siboto adat do, amang, siboto uhum. Jala ho do raja ni sirajoloan dohot sihohot sigodang ulu na adong di Tanjung Ledong on. Nuaeng boi hulean hami tong ianakhonnami, asa boi muse tenggeng songon amang joloan ni ari on. Amang natuatua, angka songon na binoto on, songon helamu sandiri, mungkin molo angka keluarga ndang diboto be songon dia do parondisi ni lae on. Diboto do ma do i. Sarupa do hamu be songon angka simatuangku. Selamat tinggal ma di hami saluhutna angka pinomparmu. Songon i ma hata sian hami helam, Ompu David Molahe, maka ia tambahan. Hata pardenggan basa i. Ala tongtong do dilean di hita hahipason. Boi hita marpungu di bagas borngin on, padopado bangke ni botokon. Ito. Ndang adong be pangalualuanku, ito. Nang pe boru sapa be, ito. Tong dai botokon, ito. Tong mulai wila, ito. Tong loro au mamereng ho, masih ono. hami angkononku do ito, asa tiop tu ari ma ida ma siamuna ito. Godang na nilahomi tu hami ito, dohot tu angka beremon, sai ampe ma ito tu simanjujung nami ito. Selamat tinggal ma di hami ito, selamat jalan ma di ho ito. Angka hatangku na marsalpu ito, tu ho, sai unang ma ito. Nang tardok ahu ma ito. Di hamu angka paramanku na mate, ibotongku, unang lupa hamu tu ahu da. Nang pe tubu ni ompungmuna, na marparima do, ma do ahu da ibotongku. Nang iboto jolma ibotongku. On ma tubu ni nang tuangku i Tanjung ito. Mangkana on do pangaduan baku, mate na ito si Lamri ito. Amang ito. Di rohamu ma songon pangalaho ni ibotongku. Na burju do. Ala marada do marpanganjur. Sai anggiat ma di rohamu sude angka paramanku, pangalaho ni ibotongku da. Rohamu sude, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, tamba sada rohamuna. Las rohangku mamereng hamu. Rohamuna sude, sian pangarantoanmuna. Ndang adong na so ro. Jadi tung mansai las roha mamereng hamu da ito. Sai anggiat ma lam tu sadana rohamuna di partinggalon ni ibotongkon. Songon i ma jo hata sian ahu. Namborumuna dohot ho da ito, selamat tinggal ma di ahu ito, selamat jalan ma da ito. Mangkorasi ma salam tu angka hami. Ibotong dohot angka berem di pangarantoan dohot na dison da ito. Selamat tinggal ma di ho. Tuhan, laho boi do hita nang dison. Padu-padu, padu-padu, padu-padu. Mulai saat hita jumpa ko. Nang kai kuat rohangku. Dia kapora burung sandiri da. Aku na burju. Na tolu bulan on ndang hea ro mamereng ho. Biasa lewat da. Amangborungku na burju. Ndang hea ahu burju, songon na diburju da. Dianggap ho do burju mardabuan da. Ala di parpariban ni nongki. Anak ni namborungku. Uda. Selamat jalan ma di ho da, Uda. Selamat tinggal ma di hami. Sai mangkorasi ma salam da baba, Uda. Di hami angka pinompar ni gellengmu on. Nang tu hamu angka ibotongki da, di rohamu songon pangalaho ni bapa udangkon, na burju bapa udangkon. Songon inang udangkon, na burju inang udangkon da. Di rohamu pangalaho ni inang udangkon, hamu angka parumaenna. Songon i ma sidohononku tu hamu. Selamat jalan ma di ho da baba uda, selamat tinggal ma di hami. Tema di punguan na sarimatua. Manggagai satingki on ahu ro. Jalan, amang. Jala, sipatungkurihon do. Paburjuon ni amang on tu iba sandiri. On taon na salpu ahu marsahit. Biar mali. Sahali dua hari. Sahali dua hari. Jadi hubungi amang on do. So tung mate ro be, so tung mate ro be anakku. On so be pahompu. Sai na amang on tu ahu. Tung maol do. Hulupaon. Burju ni amang on. Molo ndang maradi ahu mangolu sian on. Tor didokkon amang on do ahu nang buruk. Hata parsirangan. Sian ahu helamuna Simamora. Selamat jalan ma di hamu. Selamat tinggal ma di hamu. Sai mangkorasi ma sahalamuna. Di sude hami na tininggalhonmuna. Sidok boti ma i, mauliate. Borhat nama be ho manogot inganan parsatongkinan i. Mangido do tu hamu be adong na marlobi hurang hami angka gellengmu na adong tinggal di Tanjung Ledong on. Saut na adong disimpang ho inang dempo, dipeop ho di bagas roham. Sai anggiat ma dijalo Tuhanta ho gabe parjambar di ari sogot. Asa boi haduan toguonmu hami muse mangihut tu hami songon ho. Molo ho amang na basa, amang na burju di bagasan tingki on, sitiruon ma ho, lumobi ma di tongatonga ni si Raja Oloan. Dipasaut ho sitasitami. Dibagabaga ho sampe 3 taon i tulang na basa. Ingkon na gabe sada si Raja Oloan. Boi tutu sada dibaen ho. Tung sae dibaen ho i, ingkon balga do muse ulaon ni si Godang Ulo on ninna dipature ho. Nunga be tutu puas dihilala ho tulang na basa. Alani di bagasan tingki on pe martamiang do hami tu Debata. Asa tung baen on ma adong muse na gabe pengganti songon ho. Lumobi ma di Godang Ulo. Asa adong dongan ni mardongan on marsungkolan na laho patureturehon lumobi ma pinompar ni si Godang Ulo di Tanjung Ledong on. Marpangidoan do hami tu sahalam. Asa adong na gabe manambai ibana, i ma na laho manorushon naung pinungkam di Tanjung Ledong on. Alani tulang na basa, molo pe tung songon i hatangku na boi tarbaen au, boha ma baenon. I dope na boi hatangku tu tulang. Martamiang do tulang, asa parjambar ho. Selamat tinggal ma di hami. Horas ma ho. Horas ma hami. Songon i ma tulang. Ikhlaskan. Selamat tinggal ma ya. Molo au memang punya cerita sendiri di ho, Tulang. Ro do hami gellengmu, alai ingkon ahu do ditonahon ho, sian na dao laho mamereng ho mangalap ho. Ditelepon ho do ahu di ari Selasa, jam 11 siang, pas lagi karejo ahu, taing so mandok, mulak ma ho Roni, harus tonahon ho. Disi papator tangis do ahu di parkarejoan, sude donganku mamereng ahu. I do halak i, ahu na masa di ahu, hape hudok ma bapakku lagi marsahit. Hulumba do sian Medan markareta, sahat tuson, boi do sahat tu Ledong on, sian jam 1 sian Medan sahat tu Ledong on, boi tolpas tu jam 6 sore, holan malumba on. Dung sanga tau bapa di jabu on, torjolo ho do ahu. Didok ho ma tu ahu, tuson ma ho, ahu na hudok tu ho. Anggia ndang ganjang ngolungkon, ingkon ho do pasahathon on tu angka abangmu. Jadi hudok, masa ahu, adong do abang si Citra, adong do dison ito si Astri. Ndang, ingkon ho do, ingkon ho do paboahon on. Ahu ndang huboto bapa, aha na masalah, masa ingkon ahu pasahathon on tu ho. Dung mulai agak penyakitmu agak mulai kumat, jam 6.30 sore, didok ho ma tu hami, godang. Ingkon kompak do hamu, burju do hamu na marhahamaranggi. Ingkon sada do rohamu. Unang songon hami da, ninna. I do hatam tu ahu. Huingot do i. Ingkon olo do hamu hatoron ni abangmuna i. Angka na burju di angka abangmu i. I ma hatam tu ahu. Huajak do ho pada sore hari i, ndang olo huboan. Dok ho tu aha masalahna ndang olo huboan pada langsung jam 6.30 i. Hatam tu ahu ingkon pagi do hita berangkat jam 7 nimmu. Hupaima ho pagi. Hape ndang huboto aha na masa. Jam 2.30 pagi, dipaksa ho ingkon berangkat. Hita marubat tu Medan. Boan ma ahu marubat. Ndang tolap be ahu nimmu tu ahu. Hape nga tarencanahon ingkon berangkat jam 7 pagi do sian on. Sepakat ma hami dohot abang si Citra, hami boan ma ho jam 3 tu Medan. Diala hami bere di parjalanan, husungkun bapa, sanggup dope ho? Sanggup dope ahu nimmu. Torushon ma nimmu tu ahu. Hami torushon. Lewat kota Tanjung Bale, disungkun abang si Citra dope ho. Boi do bapa? Boi nimmu. Nung sahat di kota Kisaran, didok ho ma tu hami. Dijou ho ma goarnami, Roni, Raju nimmu. Ndang tolap be ahu. Unang be boan ahu dao nimmu. Sai tangis ma ahu dohot abangkon, abang Citra on. Mambege hatami, bapa. Ndang tolap be ahu, unang be boan hamu ahu dao. Ison ma hita nimmu. I do dalanna bapa, makana berinisiatif hami, hami boan ma ho tu rumah sakit umum Kisaran. Jala disi do hupaihut-ihut perkembanganmu, mulai sian kondisim sampe hal yang terburuk, sampe ho masuk ICU. Di na masuk ICU didok ho do tu ahu. Baen dia ngolungkon, parrohahon omakmi da. Unang sai baen hamu tangis. Ba didok ho do tu ahu. Ai andigan do tahe hipas parumaen i? Bulan 1 do bapa ningku. Bah, ai dia boi hupaima ate, atau tamba bilang-bilangku. I ma hatana huingot. Di ahu bapa. Di ahu pe bapa, na marujung ngolu do. Godang do memang dosa pangalaosionnami. Na so sengaja, na sengaja melakukan tu bapa. Maafhon ma i. Asa gabe anak na terdidik hami. Anak na boi jolo poda. Jala sude poda na leme tu hami. Baenonnami ma i gabe tungkot di na landit, sulu di na golap di parngoluonnami. Mauliate bapa. Selamat tinggal ma di hami, mangkorasi ma sahalak. Mauliate. Pasti banyak sihokko, anak sikor. Huhitung jam. Huhitung liwat dalam rumah ini, sampai ini, dalam kabar. Ale pos rohangku. Diparrohahon ma Bapa mungkin na sada rencana yang terbaik di rohangku. Selamat jalan, Bapak. Mangkorasi ma. Mangkorasi ma. Anak Jepang. Mungkin perpisahan terakhir ma mangkatai Bapak. Amang parmusik nami. Lagu terakhir buat Bapak, Bapak pada butuh. Mauliate ma Inang, mauliate ma Amang. Anakmu, Ama Jepang. Seminggu sebelum na marsahit i ho, mangkatai do sian Tanjung Priok, teleponku jam 1 pagi, jam 1 siang. Bapa, sehat do ho, ningku. Sehat do, ah. Di dia ho karejo? Alai adong na sidohononku tu ho, ningmu tu ahu. Aha ma i, Bapa? Molo adong rejekim ari Natal on, manang taon baru on. Ah, hira-hira aha ma i, Bapa, ningku. Buat jo pahompungki, asa huabing jo. Alana huhilala ndang leleng be ahu, ningmu tu ahu. Hudok ma tu ho mangalusi sambil karejo, pos roham, Bapa. Husahahon pe huboan mulak pe langga duhut tolu, ningku. Hape karejo au, hubege nga adong pos be sahitmu, diteleponku au ndang tarangkat au handphonku. Ala si lagi proses lapangan au. Alai hutelepon balik ndang tolap be ho mangkatai. Jala Mani Citra na mangangkat. Bapa, au godang do kenangan hulalui dohot ho. Alana balga di Ledong on do au, mangarantoan Ledong on do au, SMA di Ledong on do au rap dohot ho. So sekolah ho au. Huingot ma tu parsikolangku, monang do au sian SMP Negeri 1 tu USU tanpa tes. Mangkatai ma hita di kelapa sawit na belakangan. Bapa, monang do au. Alai aha ma alusmu tu au? Ndang adong hepengta, amang, marsahit omakmu. Lean ma tu donganmu i. I ma kenangan terbesar na so boi hulupaon sian ho. Dengan berat hati au, hulean ma tu donganku manggantihon au waktu i. Buat ma i, ndang tolap orang tuaku ningku. Alai ndang berkecil hati au disi, Bapa. Bangga do au punya orang tua songon ho. Bangga hian. Tung pe ro hami dohot pahompu i, ndang boi be dijalang ho be tangan nami, ndang boi be diabingkon pahompu on. Alai pos do rohangku. Bapa songon na burju do, seluruh Tanjung Ledong mananda Bapa. Molo adong do ra marhasip ni roha tu Bapa si Tanjung Ledong, mungkin lebih godang dope ra na mandokkon Bapa songon na burju, raja adat do Bapa. Pangula ni huria. Ndang holan ni halak Batak pe ditanda di Ledong bapakku. Di kecamatan pe ditanda do, berpengaruh do ho. Alai sayang, ndang tor ro sahit i. Anggiat ma hami dapot pansarian na lebih denggan tu joloan on. Sai sehat-sehat ma hami nang songon i pahompu on. Godang ma rejeki nami angka anakmu on. Selamat jalan ma ho Bapa da. Yakin do au, percaya do au, Bapa tersenyum do mamereng hami disan. Tung songon i pe Bapa na hupasahat tu ho, mangkorasi ma sahalam, boti ma hata sian au, mauliate. Saya mau berterima kasih karena selama ini Amang baik kepada saya dan juga kepada parumaen Amang semuanya. Amang, Amang sudah sembuh dari sakit Amang. Dan saya yakin dan percaya Amang ditempatkan di sisi kanan Allah Bapa. Amang, permintaan saya, sai mangkorasi ma sahala Amang tu angka pomparan ni Amang. Selamat jalan ma Amang. Selamat tinggal ma di hami. Molo sian sisi, manang na holan perasaanku ndang huboto. Sahat tu sadari on, au maranak na so ikhlas dope ndang marbapa. Ndang hea bosan au sesungguhna. Na songon dia pe kondisingku molo telepon ho ndang hea ndang respon. Supaya sayangku memang. Ala songon i dope kebutuhan. Ndang hea ndang peduli ndang respon. Sekuat tenagaku tu ho. Berharap dia tu dia sebenarna. Boi bereng ho pala lebih magodang pahompu on. Alai ndang i. Nga songon i peduli Tuhan. Alai huhut ho sai. Ndang selera dia kan i. Tujuan ni. Udah peduli dengan saat di kelas tiap minggu. Rajin terus. Paling telat 10 hari pasti buka. Udah nang berteleponan orang tua. Lalu pada tua. Pas telepon orang tua. Betul. Iya, Bapa. Ida, ida, ida. Ya, sehat. Lebih survive. Bertahan, bertahan. Boi bereng nami na dumenggan muse, omak on. Ginjang umur do omak on. Santang i anggo Tuhan Debata. Sungguh diri. hami di ari on da Bapa da. Sude hurang nangkin Bapa. Bapa da. Selamat tinggal, Ompung. Doa kami untuk Ompung. Doa Ompung nang di sana dengan Bapak juga tuh, teman-teman. Selamat jalan, Ompung. Ini maliat ang inum ba. Saya ida-ida na. Alai jolo ni ari mungkin do las halak inang na. Alai sai sehat ma ho inang, sai ganjang ma umurmu. Alana godang do hami pinomparmu inang. Godang do angka pahompu. Ingkon pintonmu do angka pahompu on. Manjadi jolma na hasea. Asa adong manggohi goar ni amang dohot inang. Sai asi ma roha ni Tuhan. Tabo sehat nama ho da inang da. Molo tu amang, amang, sai ganjang parsahiton ni amang, mungkin nunga 3 taon on. Godang usaha dohot hamu marobat. Mulai sian huta tu Medan, bahkan tu Jakarta mungkin. Alai amang, sonari nunga be sonang ho amang. Lambung ni Tuhan i ndang adong be sahit i. Jala alai hami amang angka pinomparmu, sai anggiat ma hami amang sai dilean Tuhanta hahipason, hasehaton. Asa boi hami tong muse ganjang umurnami, boi hami mandongani ina na nihaholongi hami. Amang, hami keluarga ni Sipagar, mungkin ra amang adong do hira rasa kerinduan di amang selama on. Songon i ma leleng hami di pangarantoan, ndang boi hami mandulu hamu amang, inang son. Alai boha amang, inang. Sude tele. Alai amang, ndang mangalusi do hamu. Mungkin tung pe hita kurang menerima komunikasi. hamu di hami. Asa anggiat hami pangarantoan sai sehat-sehat. Selamat tinggal ma di hami. Tung pe sinanda sonari ndang dison, Amang, alai nantoari narian ma ibaen ho, Amang. Ai boha ma baenon. Ndang boi izin imana. Sai mangkorasi ma salam, Amang. Jadi adi ma pahompu i. Pahompu panggoaran i. Itu ma na sehat. Goar. Di bagas keluarganta on. Mauliate ma, Amang. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami. Jadi, Amang. Jadi, aha ma dohononku ate? Alai parjolo dohononku ma tu Amang. Inong, botul ma ho sada inong jadi pahlawan. Di sude hami panggabean. Molo pardagingon, ro do i. Alai na hubereng ho ma. Sude perjuangan ni bapa on, perjuangan mardua. Humophop hami sude angka pinompar, hubereng ma da. Ro do hami sude. Ro parumaen ma, artina disi, hutiup hami do sude angka poda dohot ajar-ajar na nileanmu mulai sian hami na. Alai tung songon i pe, Bapa, sai tung godang do hahurangan nami, angka gelleng na marnatua-tua, parumaenmu, pahompu. Mangido ma hami, Bapa. Sai mangkorasi ma salam. Hami pe tongtong martamiang tu Debata. Sai anggiat ma tutu dapotinganan na denggan tu di samping ni Jesus. Jadi tung songon i pe haroro nami, Bapa da. Ganjang ma umurmu. Pabereng-bereng hami gellengmu dohot angka pahompumu. Pangudek pinorongmu. Ganjang ma umur ni natuatua da. Selamat tinggal ma di hami, Bapa. Selamat jalan ma di hami. Inang muda, nunga mabalu be ho. Tinggal ma sahalak. Adong do nian anakmu sian muda na so mangoli i, na gabe sahit di tonga-tonga ni keluarga di parboruonta on. Alai ndang dilambungmu i, dipaulahon tolu mangaranto. Dohot na marlapatan disi, na parjolo manorushon ngolum sahalakmuna. Alai di balik ni i, bereng ma angka pinomparmu on na marriat marlolo on. Torop anak dohot angka parumaen, boru dohot hela, dohot di saluhutna angka pahompu. Mambaen sangap jala jagar do ho tu uduran ni ari on, unang metmet roham. Pasahat dirim tu Amanta Debata. Ibana do pangalualua na sumurung. Asa patulus roha paborhathon amanguda on, naung tulus langkana dijou Debata. Jadi amanguda, nunga na sai laon marsahit di tingki ngolum. Nangkining angka hata ni pinomparmi nunga malum be sahit. Borhat ma ho, tading ma hami saluhutna, boi ma angka pinungkus ni tondimu on. Martangiang do hami tu Amanta Debata. Asa anggiat disuru Debata angka surusuruan na badia manongtong tondim diain tu inganan naung pinaradena. Jala dilehon Debata di hami saluhutna, lumobi ma di angka tinandingmon, angka apulapul na gok. Asa anggiat unang tarlalap di angka arsak togutogu ni roha. Marhite i ma. Mangkorasi ma sahalak ni hami. I ma di hamuna angka abang nami, haha anggi nang iboto nami di tinading ni natuatua. Nunga torop hian be hamu huida hami. Hamu do na laho mambaen ganjang umur ni inangmu. Nang pe di paratuaon, nang pe di na dao. Ingot hamu manungguli roha dohot manungkun kabar. Asa anggiat unang sai tarlungunlungun inang do di bagas ni jabu on. Alani i, pos rohangku di hamuna angka abang dohot angka anggingku, asa sada rohamuna songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. Asa tarida di pudian ni ari tinading ni amanguda on angka na denggan naung pinama nimemehonna tu hamuna saluhutna. Ulaon keluarga hupatupa hami di tonga ni bagas on. Tangkas taboto do nang pe naung matua parborhat ni natuatua on, alai manang na boha pe, hombar tu angka hata naung pinatolhas ni angka pinompar ni amang natuatua on, hubereng angka ridu do marabur di tonga ni bagas on. Alai asi ma roha ni Amanta Debata. Asa dipasupasu hita saluhutna, lumobi ma angka tinading ni natuatua on. Didok natuatua, asimun na madungdung, sipilopilo na jagar. Marhite ulaon keluarga naung singkopi hami di tonga ni bagas on, tu joloan ni ari on sai manulungun ro ma angka na jagar. Jadi di hita keluarga, asa salpu angka ilu sian hita, asa ias rohanta paborhathon parlangkaon ni natuatuanta on, manortor hita di tonga ni bagas on, mangondasondasi, tain ma angka tua sian natuatuanta on. Antong amang parmusik nami. Baen ma di hami gondang Sinte Manis i. Baen, baen ma, Mang. Ulaon hami, ulaon keluarga di bagasan paminoman. Nunga tiba hautangmuna sian pangidoan nami. Marhite uring-uringan, sikola roha na pinungka ni pesta na parjolo i. Antong amang parmusik nami, didok natua-tua, tinahu ma mual tio dibaen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padum ma tu sahat. Jadi.